Hi guys, this is Nesta, the black teacher. Amwene ndi graduation season panopa ndipo lachitatu pa 26 August kukhala graduation ku University of Malawi ku Zomba UNIMA. Makolo ambiri padakali pano amene anawo akupanga graduate ali pa pressure kwambiri chonena kuti akwaniritse zokhumba zofuna za anawo. If ali ngadali atsikana, it means masuti, ma outfit, ma makeup, ma photoshoot, zinthu zambirimbiri. Ku Malawi ndi mmene graduation yasandukira masiku ano. Ndimafuna ndingonena kuti chani, moyo ukulimba ku Malawi. Koma zinthu zina ndi zimene ifeyo timakonda, zimene zimalimbitsa moyo. Okay? Mwachitsanzo, zinthu ngati zimene zizi ma graduation iwa, it's easy kwa anthu amene ali ndi ndalama, amene ali ndi kuthekera kopanga zinthuzi. Koma if you think deeply, kwa anthu amene anamaliza skulu ntchito sanapeze, adakali pa khomo, makolo ngochepekedwa, ndiye ikwane nthawi ya graduation. Just imagine, ku UNIMA, ku Zomba kumeneko, ku University of Malawi, graduation ili Wednesday, rehearsal is Tuesday mamawa. It means kuti anthu amene akupanga rehearsal for graduation apezeke ali ku Zomba City by Tuesday mamawa. Ngati akuchokera ku Mzuzu, kapena ku Chitipa, kapena ku Karonga, kapena ku Nsanje, it means kuti by Monday akhale atafika mu Zomba. Nanga makolo achibale and accommodation mu Zomba mucha, food ndiyeno graduation yeniyeniyo ndiye mphatso. Okay? Ndingokuonetsani how graduation has become a burden kwa makolo. Ndinakambapo mbuyomo ndipite kugala kapena ndisapite kugala. Nthawi imeneyo ma students ena anali stressed about their graduations, ndipo amapanga amazifunsa funso limene ndipite kugala kapena ndisapite kugala, ndilibe zakuti ndipite ndisapite. Ndiye ndimawuza kuti graduation is very important for a student. It's the culmination ya years of hard work. Mapeto ake iweyo no ndikulandira chimene chichi. It's a proud moment for the student, the graduate. It's a proud moment for makolo komanso aphunzitsi. So graduation is very important, and we need to have graduation ceremonies, but we can make graduation kukhala chinthu chonena kuti aliyense akuchilandira mosavutika, komanso sichikubweretsa chipsinjo pakati pathu. Okay, ndalankhula zambiri. What's the solution? Solution ndiyonena kuti ma graduation awa timing yake a university inuyo, ma university inu tasiyani kupanga ma graduation awa kukhala ngati ukwati. Okay? Tapanga ni simplify zinthu. University of Malawi is now big. Ma college onse akalelija anali under University of Malawi UNIMA. So pano onse aja ni ma university mauka. They have become too big. Okay? Ndiye tapanga ni simplify graduation yanu. How do you simplify them? Ma graduation yanuwa asamachitike ana adachoka kale pa skulu. Asamachitike ana adachoka kale pa skulu kupita ku nyumba kena kankuzalengeza kuti graduation izakhala mwezi wakuti date lakuti. Ana aja ndikumaka saka ndalama ku nyumba kuja kuti agule zinthu, kuti apite ku ma photoshoot, kuti ayuse transport for graduation. Tasinthani zimenezi. Kwanza athu timapanga chani? Kwanza athu ku America kumeneko, ku Europe kumeneko, ku China kumeneko, maiko amene ali otukuka, amene aliso ndi ma university akulu olemeranso. Graduation imachitika pamene anaja amaliza skulu, apanga defend ma thesis yawo, ma dissertations yawo, akhonza, awuzidwa kuti mwakhonza, amapasa 2 weeks or 1 month. Within that time amapanga graduate, asanachoke pa skulu paja. Ndiye ma graduation aja amakhala amaendera by department ya economics and management. Mwapanga inuyo zose mwamaliza, ma graduates anu mukwazi oti alipo angati, pa degree zose akhoza zose mwapanga announce graduation ya ku department of chakuti iya izachitika masiku awa. Anaja amatenga zovala magauni kubwereka that day apita ku holo kuja ku lecture theater kaya ndikuchane akapanga graduation yawo. Ngati aitana achibale aja abwera ajambulisa, then after graduation akutenga ma degree yawo, they can leave the school for good. Osati anaja amaliza zose kena kapita ku nyumba kena katiza panga announce siku lagala. Come on. Mukuzunzisa anthu. Some of us can afford, koma so many people cannot afford. Mukuzunzisa anthu. Graduation ikudula kuposa school fees ya pachaka.
You can simplify these things. Final year students sikuti amakhala ni mayeso onena kuti mpange mayeso kena katika chonge kena ka senate ipange zakuti no. Final year students amakhala ni ma grades yawo, ma assessment yawo onse ambuyo kumapeto kumakhala ni mamodzi mwina awiri kapena atatu kapena 4 komanso chani dissertations zimene zijazo you can assess mwansanga before graduation. So if school ends in July, by June ma presentation onse atha anaja akhoza akuziwa ma grades yawo by June. Asana choke ku school kuja graduation yawo pompo by department azipita. Ngati kuli kuyenda ayende makolo kupita kuti graduation ya ana ndupita ku school kwawo kuja ukapanga graduate kumapita department by department. Tasiyani zimenezi zomanena kuti ana onse apite ndiye panopa mwapanga increase my intake. Class imos ikumakhala ndi ana 100 or 150 class imos ndiye mukambe faculty yonse ndiye mukuti zakhale chitsiku chimodzi. Can we think fast and move fast? Mukapanga choncho muchepesa makosi ya graduation kwa makolo, muchepesa ana kupangana outshine, andalama kumabweresa magali moto kumabweresa chani ena alibekena kalikosi, muchepesa zonse zija, muchepesa pressure pa moyo wathu. Pressure izikakhala posaka ntchito. Ndine Nesta, the Black Teacher.